Уӕ райсом хорз, ирыстойнӕгтӕ! Ӕмӕ арфӕйаг ут, иу бон ма баззад нӕ сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иумӕ, цытджын Уӕлахизы бонмӕ. У, бирӕ фӕлтӕрты чи иу кӕны, чи сӕ ӕнгом кӕны, ахӕм бӕрӕгбон. Уымӕн ӕвдисӕн, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы архайын кӕй бафӕнды, уыдоны нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, уый. Мингай адӕймӕгтӕ рацӕуынц сӕ бинонты ӕмӕ сӕ мыггаджы хъӕбатырты равдисынмӕ. Ӕмӕ куыд нӕ, Ирыстоны хӕдзӕрттӕй хӕст кӕй дуар нӕ бахоста, ахӕм зын ссарӕн у. Хорз зонӕм, нӕ хистӕртӕ сӕ иудзинад ӕмӕ тугвӕллойы фӕрцы нӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй бахъахъхъӕдтой, уый. Тохы быдыры ӕмӕ хӕсты фӕсчъылдымы дӕр равдыстой, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм лӕгдзинад. Иры хъӕбултӕй мингӕйттӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ссис сӕ фӕстаг балцы фӕндаг. Сӕ райгуырӕн бынӕттӕ нал федтой Гӕздӕнты, Хъалӕгаты, Хестанты, Кобегкаты, Темырты, Куыдзиаты, Бӕройты ӕфсымӕртӕ. Уӕвгӕ, бирӕ сты зынгхуыст салдӕтты нӕмттӕ. Гӕрзифтонг рӕнхъыты ӕрлӕууыдысты Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Фӕстейы нӕ баззадысты актертӕ, фысджытӕ ӕмӕ журналисттӕ дӕр. Лӕгӕвзарӕн азтӕ сӕ рӕзгӕ удтыл чи бавзӕрста, уыдон дӕр гыццыл нӕ уыдысты. Фӕлӕ ма гӕрзифтонг рӕнхъыты уыдысты нӕ цыппаркъахыг хӕлӕрттӕ дӕр. Ӕфсады пайдайӕн адӕм хъуамӕ барвӕндонӕй радтаиккой сӕ ӕнцон ахуыргӕнӕн куыйты. Афтӕ афӕдзмӕ советон ӕфсады хӕйттӕм бакодтой 68 000 куыдзы. Историйы дзы баззад куыдз Джульбарсы ном. Овчаркӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд майдан ӕфсӕддон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, стырӕй, чысылӕй адӕмӕн се стырдӕр нысан ӕмӕ бӕллиц уыд хӕсты кӕрон фенын. Уый тыххӕй райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ сыстадысты иу адӕймагау. Абон мах нӕ сӕртӕй ныллӕг кувӕм нӕ ветерантӕн. Ӕмӕ арфӕ кӕнӕм ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр. Ӕвӕдза, сабыр цард уый амонд у. Ӕмӕ йӕ чи фӕхӕстӕгдӕр кодта, не стыр уӕлахизы сӕраппонд йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ баззайдзысты историйы азфысты. Дзурдзысты сӕ кӕстӕртӕн, фысдзысты сыл чингуытӕ. Нӕ сӕ рох кӕнӕм мах дӕр, хъӕбатыры нӕмттӕ ӕрымысынӕн абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам сӕ фӕдонты. Ӕмӕ нӕ эфиры уазджытӕ сты, сӕ бинонтӕн зынаргъ чи у, кӕрӕдзийӕн дзыхӕй-дзыхмӕ кӕй фӕдзурынц, уыцы хъӕбатырты хабӕрттӕ. Дзургӕ та нын сӕ ракӕндзысты Алагиры цӕрджытӕ Бутаты Светлана ӕмӕ йӕ чызг Айларты Диана. Уӕрайсом хорз! Бӕрӕгбоны хорзӕх! Бӕрӕгбоны хорзӕх! Айсут нӕ лӕвӕрттӕ дӕр. Стыр бузныг Кысма афтид къухӕй не рбацыдысты. Ӕркӕсӕм сӕм Джиджинаты баст ӕмӕ... Кӕс-ма, кӕс, Уӕлахизы бонмӕ. Адон цы сты къафеттӕ? Адон Диана дысон йӕхи къухтӕй скодта, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа нӕ равдыст ӕмӕ уын сӕ лӕвар кӕнӕм. Куыд бӕстонӕй бацӕттӕ Мӕнӕ дидинджытӕ дӕр нӕхи цӕхӕрадонӕй радтон абон райсомӕй. Мӕзӕн рӕсугъд уой уыдон. Дзӕбӕх кӕнынц, афтӕ вот. Стыр бузныг дын, сӕ тӕф айхъуыст ӕнӕхъӕн студийыл дӕр. Къафетты дӕр ӕнӕмӕнг айуардзыстӕм фӕс эфир. Стыр бузныг уын. Бузныг. Дзӕбӕх. Светлана, ацы бон сымахӕн уӕ бинонтӕн циу? Фарӕстӕм май мӕнӕн у ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр, вазыгджындӕр, мӕ уарзондӕр бӕрӕгбон. Гыццыл сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд мӕ фыд куыста совхозы «Путь к коммунизму» йӕ ном, ӕмӕ-иу совхозы кусджытӕ цыдысты парадмӕ. Мӕ-иу мӕмӕ дӕр тынг диссаг касти, уӕдӕ парад цы у, ӕмӕ-иу мӕ мӕ мад срӕвдз кодта, ӕмӕ-иу афтӕ арӕзтӕй ацыдтӕн, ӕмӕ уӕд не мбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цас йӕ ахадындзинад уыцы бӕрӕгбонӕн. Фӕлӕ уже скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд скъолайы историйы урочыты хӕст йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ тынг бӕстон ахуыр кодтам. Ме уӕд бамбӕрстон, ай цавӕр стыр бӕрӕгбон у, уый. Алы аз дӕр нӕхи фарӕстӕм мӕй саразӕм. Ӕз, ме фондз чызджы, мӕ цыппар хъӕбулы хъӕбулы ӕмӕ рацӕуӕм ӕнӕмӕлгӕ полкы. Нӕ къамты мӕ фыды фыд, адоны фыды фыд къамтимӕ рацӕуӕм ӕмӕ сӕрыстырӕй фӕцӕуӕм. Нӕ бинонтӕй дӕр уыцы сӕрибардзинадыл. бирӕ адӕм кӕй бацархайдта. Светлана, дӕуӕн дӕ ныййарджытӕ бауарзын кодтой ацы бӕрӕгбон, ды дӕр ӕй ӕфтауыс дӕ кӕстӕртыл, дӕхӕдӕг загътай, рацӕут уӕ хъӕбатыртимӕ, ӕнӕмӕлгӕ полкмӕ абон дӕр ӕрбацыдыстут сӕ хуызыстытимӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын сӕ махӕн дӕр равдисут. Уӕ мыггаджы ветеранты. Уыдон сты нӕхи бинонты. Мын цӕртӕккӕ гыццыл бӕстондӕр радзурдзыстӕм. Хорзӕхӕй. Мӕнӕ йӕ сты дыууӕ фсымӕры. Мӕ фыды фыд Бутаты Дӕхцыхъо ӕмӕ йе фсымӕр Бутаты Дзаммӕрз. Хӕстмӕ ацыдысты фыццаг бонтӕй. Фӕлӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты мӕ сӕ абон дӕр нӕ зонӕм, кӕм ныгӕд сты, уый. Мӕ фыды мад чи у, уый иунӕгӕй баззади ӕмӕ тынг зын уавӕрты фӕкуыста, фӕхъомыл кодта йе рмӕ фыды. Ӕмӕ мын сӕ куы дзырдта, уӕд-иу мын мӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Куыд зын уавӕрты цардысты уӕды заман адӕм. Мӕ сӕ куыд хъуамӕ ферох кӕнон? Мын ацы къамтӕ ну, ӕвзӕрдӕр конд уыдысты, фӕлӕ сӕ мын ацы аз мӕ чызг Дианӕ йӕхӕдӕг афтӕ скодта цветной, барӕсугъд сӕ кодта ӕмӕ загъта, ма ацы аз дӕр уыдзӕни ӕнӕмӕлгӕ полк, фӕлӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ сӕ уӕддӕр мах рацӕудзыстӕм ӕмӕ сӕ хӕсдзыстӕм. Мӕн ӕхсызгон уыдзӕни. Ер Дианӕ та йӕ фыды фыды тыххӕй йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Бузныг. Дианӕ ныхасы бар дӕуӕн. Ай у мӕнӕн мӕ фыды фыд. Хъыгагӕн, ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд нал уыдис ӕмӕ йӕ афтӕ нӕ зонын, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр къамтӕм гӕсгӕ. Хӕстмӕ ацыди уый дӕр йӕ фыццаг бонтӕй, фӕлӕ иннӕтӕй уӕлдай сыздӕхти. Уӕлахизы бон федта, стӕй фӕкуыста бирӕ ӕзты Алагиры скъолайы директорӕй, физикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Цыппар хъӕбулы йын баззади. Ӕмӕ мах дӕр йӕ фӕдонтӕ хӕссӕм йӕ кад. Стыр бузныг уын, махӕн дӕр ӕхсызгон у, уӕ мыггаджы хъӕбатыртӕн ахӕм аргъ кӕй кӕнут ӕмӕ кӕд уый тыххӕй. Бузныг. Бамбӕрстам ӕй, тынг бӕстонӕй кӕй бацӕттӕ кодтат уӕхи уый абоны равдыстмӕ. Зӕгъут ма хорзӕхӕй, уӕ уӕлӕдарӕс кӕм ссардтат хӕстон уӕлӕдарӕс, уӕхӕдӕг ӕй хуыйут, мыййаг? Мӕнӕн мӕ уӕлӕ цы дарӕс и, уый у мӕ мадӕн йӕхи къухтӕй хыд, мӕнӕй уӕлдай ма се ппӕтӕн дӕр, мӕ хотӕн дӕр бахийы, мӕ хоты цотӕн дӕр мӕ афтӕмӕй сӕрмагонд арӕзтӕй фӕцӕуӕм алы фарӕстӕм мӕй дӕр. Мӕнӕ мын чи уый та у сӕ фыды формӕ. Армийы куы уыди, уӕдӕй. Мӕ уӕдӕй мӕ хъахъхъӕнӕм мах дӕр. Ме фары нӕхи дзы саразӕм. Диссӕгтӕ, хъуыстай. Советон заманы формӕ. Ӕмӕ де стъалытӕ та цы нысан кӕнынц? Хистӕр лейтенант. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы ма сыл кӕй бафтдзӕнис стъалытӕ. Бузныг. Чызджытӕ, уӕ мыггаджы ветеранты сбуц кӕнут, уый бамбӕрстам, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай иннӕ хъӕбатырты дӕр рохуаты нӕ уадзут. Мах зонӕм, сымах иу азӕй иннӕмӕ ацӕут нӕ кадджын ветерантӕм ӕмӕ сӕ сбуц кӕнут арфӕтӕй, лӕвӕрттимӕ бацӕут алыхуызӕн зарджытимӕ. Радзурут ма лӕмбынӕгдӕр уой тыххӕй, кӕй хъуыдыйы рцыдис, стӕй цӕмӕн райдыдтат хой кӕнын? Ветеранты размӕ бӕрӕг кодтам-иу сӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыди, ахӕм сывӕллӕтты. Ӕнӕуи та райдта уымӕй. Алы ног аз дӕр фӕцӕуӕм хӕдзаронты. Ӕмӕ нын адӕм кургӕ ницы фӕкӕнӕм, фӕлӕ нын цыдӕр хцайы фӕрӕзтӕ раттынц. Мӕ уыдон куы ӕрбацыдыстӕм хӕдзармӕ, уӕд-иу уынаффӕ кодтам, бирӕ вӕййӕм нӕ бинонтӕмӕ, куыд хуыздӕр сын спайда кӕнӕм. Ме дзы алы аз дӕр исты музыкалон инструмент балхӕдтам. Музыкӕ тынг уарзӕм, ӕнӕхъӕн бинонтӕй дӕр, ӕмӕ нӕм инструменттӕ уже бирӕ и. Ӕнӕхъӕн ансамблы фаг. Ӕмӕ уӕд кӕцыдӕр аз та афтӕ куы аздыстӕм ног азы хӕдзаронтӕ, уӕд та нӕм цы хцайы фӕрӕзтӕ сымбырди, уыдонӕй та уынаффӕ кӕнӕм, уӕдӕ дзы цы хуыздӕр балхӕнӕм. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ Дианӕ чи у, уый бауынаффӕ кодта ахӕм хъуыды. Ӕмӕ йӕхӕдӕг хуыздӕр радзурӕд. Ӕнӕмӕнг байхъусдзыстӕм. Ног аз кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ сабиты мӕ хъуыдымӕ ӕрцыдысты мӕ райстам нӕ районы администрацийы номхыгъд, кӕцы сывӕллӕттӕ сты се нӕниздзинад хъыгдард, уыдонӕн ӕмӕ дзы нӕхицӕн хӕстӕгдӕр нын чи уыди, уыдон фӕбӕрӕг кодтам, ома бынатмӕ гӕсгӕ цӕуынмӕ ӕнцондӕр. Ӕмӕ ахӕмтӕ куы ацыдыстӕм, уӕд нын уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыди, мӕнӕ искӕй барӕвдауын. Мӕ. Хъуыды кодтам, йе афтӕ иннӕ азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ, зӕгъгӕ, ӕгӕр ӕрӕгмӕ. Ӕмӕ къӕлиндармӕ куы ркастӕн, уӕд фыццаг бӕрӕгбон ног аз фӕстӕ февралы мӕй, дыууын ӕртыккӕгӕм февраль куы федтам, уӕд нӕм уыцы хъуыды фӕзынди, барӕвдауӕм хӕстон хабӕртты чи архайдта, уыцы адӕмы. Ӕмӕ та афтӕ номхыгъд райстам, ӕмӕ дзы уыди 10 адӕймаджы. Ӕмӕ фыццаг хатт ацыдыстӕм дыууын ӕртыккӕгӕм февралы. Ӕмӕ нӕм уым дӕр уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди ӕмӕ уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ райстам. Алы хӕдзары дӕр уыди йӕхи истори, зӕгъӕн ис ӕмӕ. Ӕмӕ афтӕ фондз азы дӕргъы, дыууын ӕртыккӕгӕм февралы фарӕстӕм майы ӕмӕ иннӕ бӕрӕгбӕтты дӕр фӕрӕвдауӕм хистӕрты, кӕстӕрты, сылгоймӕгты, нӕлгоймӕгты. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уый. Абон ма Алагиры районы цал адӕймаджы ис хӕстон архайджытӕй? Ну, куыд зӕгъынц, афтӕ иу Шевченко Алексей Митрофанович, фӕлӕ мах номхыгъд куы истам, уӕд дзы уыди фылдӕр. Фронтовиктӕ дӕр дзы ис. Ӕмӕ ууыл цин кӕнӕм. Йӕ риумӕ куы бацӕуай, уӕд куыддӕр ӕгӕр гыццыл у. Ӕмӕ нӕ фӕфӕнды фылдӕр адӕмы барӕвдауын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ номхыгъды чи уыди, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр фӕцӕуӕм. Германӕн цыппар сты, хъыгагӕн. Мӕ мамӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ фыццаг хатт куы ацыдыстӕм Ерманы, фыццаг цыд, уӕд мӕнӕ Шевченко Алексей Митрофановичмӕ куы бацыдыстӕм, уӕд йӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕл нӕ уыди, афтӕ арӕзт уыдыстӕм фӕндыримӕ. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ суынгӕгимӕ кӕуын байдыдта. Мах дӕр кӕуӕм, уый куыд кӕуы, афтӕ. Мӕнӕ мӕ цӕссыгтӕ кӕлынц мӕ фӕндырыл, мӕ бон бауромын нӕу. Уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ нӕм уыдис, мӕ куы рбацыдыстӕм хӕдзармӕ, иннӕтӕ дӕр афтӕ. Уӕд-иу ӕнӕхъӕн сахат та уыдон дзырдтам. Куыд уыди, афтӕ-иу цымыдис уыдысты уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу бӕрӕгбонӕй иннӕ бӕрӕгбонмӕ нӕм афтӕ рӕстӕг ныддаргъ вӕййы, тагъддӕр ма куы рцӕуид. Ахӕм ӕхсызгондзинад нын вӕййы, фӕлӕ ныр уже кӕугӕ нал фӕкӕнӕм. Уыдон дӕр худгӕ фембӕлынц ныл мах дӕр. Фӕлӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ тынг фӕкӕсынц, уже йӕ фӕзонынц. Алы бӕрӕгбон дӕр сӕ бабӕрӕг кӕндзыстӕм, сӕ гуырӕнбонтӕ дӕр сын базыдтам. Уже нын иннӕтӕ гыццыл сты. Ӕмӕ сын сӕ гуырӕнбонтӕ дӕр базыдтам, ӕмӕ сӕм уӕддӕр бацӕуӕм. Хӕрзаудӕн куыст тынг фӕцыди уӕ зӕрдӕмӕ, нӕ? Зӕгъыс, алы фембӕлд дӕр бирӕ хабӕрттӕ фӕкӕнынц, Шевченко дӕр, иннӕ хъӕбатыртӕ, ветерантӕ, фронтовиктӕ. Зӕгъут-ма, ӕвӕццӕгӕн, сӕ азты сӕртӕ акӕсгӕйӕ, цавӕрдӕр уынаффӕ иу азӕй иннӕ азмӕ сымахӕн фӕкӕнынц, куыд хъӕуы цӕрын, куыд у раст, куыд ӕмбӕлы, кӕннод сӕ мысинӕгтӕй уӕ зӕрдӕмӕ цы бадардтат тынгдӕр? Гер афтӕ сӕм куы бацӕуӕм, уӕд сӕ цӕстӕнгас ӕнкъард вӕййы, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕг у, уыцы адӕм, уыцы кары адӕм удӕй хъӕзныгдӕр сты махӕй дӕр. Тынг мӕнӕ афтид сӕ бакастӕй дӕр адӕймаг дзы йӕхицӕн бирӕ цыдӕртӕ райсы. Кӕд ӕнкъард цӕстӕй фӕкӕсынц махмӕ, уӕддӕр махӕн дӕттынц тынг бирӕ тых. Мӕнӕ мӕ ма бирӕ сты куыд фӕцӕрой, уый нӕ фӕнды. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад фыццаджыдӕр. Мӕ ма бирӕ сты, мах дӕр сыл куыд цин кӕнӕм, мӕн нӕ зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕной. Гъер мӕнӕ Шевченко Алексей Митрофановичы тынг фӕфӕнды, гъер ӕртӕ кӕрдзын дӕр бахӕссӕм немӕ бӕрӕгбоны. Мӕ тынг фӕфӕнды, цӕмӕй иу стъолыл афтӕ абадӕм. Мӕн ын ахӕм куывдтытӕ ракӕны уӕд. Ну, йӕ бон уыйбӕрц дзурын нӕу, фӕлӕ йӕ цалдӕр хъуыдыйады дӕр вӕййынц тынг цымыдисджын. Ӕмӕ мах дӕр алы хатт дӕр йемӕ ӕрбадӕм, афтӕ нӕ ӕрбацӕуӕм, адзурӕм, азарӕм ӕмӕ ацӕуӕм. Фӕлӕ абадӕм, аныхӕстӕ кӕнӕм. Ахӕм фӕнд дӕр ма нӕм ис нӕуи, может ма нӕ къухы бафтдзӕни. Базыдтам ӕй, Алексей Митрофанович кӕстӕр ма куы уыди, уӕд уарзта гитарӕ. Ӕмӕ йын балхӕдтам гитарӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй иу номыр сывӕрӕм йемӕ, ӕз фӕндырӕй цӕгъддзынӕн, уый гитарӕйӕ, ӕмӕ ма заргӕ дӕр цӕмӕй ма кӕнӕм. Ӕнӕуи Катюша зарӕг зоны ӕмӕ немӕ фӕзары. Цы диссаджы абон райсом цы диссаджы хорз хабӕрттӕ хъусӕм, Альбина. Светлана, уӕдӕ ма зӕгъ, уӕдӕ ма Алагиры районы ӕви ӕндӕр районты дӕр ис ахӕмтӕ, сымах бинонты чи бафӕзмыны? Искӕй зоныс? Нӕ зонын, фӕлӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, базыдтам ма Ӕрдоны дӕр иу ветеран уыди, зӕгъгӕ, уый. Ӕмӕ уый куы базыдтам, уӕд бацин стӕм, цы хорз у, ӕндӕр районмӕ дӕр ма нӕ бон ацӕуын у. Мӕнӕ адрис базыдтам, ацыдыстӕм ӕм ӕмӕ афтӕ бадгӕ кодта, лӕууын тедтӕйы бон дӕр нал уыди. Фӕлӕ ахӕм диссаг сӕм фӕкасти иу районӕй иннӕ районмӕ. Мӕнӕ ӕрцыдыстӕм сӕрмагондӕй уыцы адӕймагмӕ. Мӕныл тынг фӕцин кодтой, тынг нын фӕарфӕтӕ кодтой. Куыста ахуыргӕнӕгӕй, немӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодта, уый бирӕ фӕдзырдта немӕ. Ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыди, ахӕм аргъ ын кӕй скодтам. Фӕлӕ хъыгагӕн, иу хатт йеддӕмӕ нӕ къухы нӕ бафтыдис. Тынг зӕрдӕхӕлар, тынг зӕрдӕхӕлар адӕм стут, уый бамбӕрстам. Фӕлӕ ма зӕгъут хорзӕхӕй, цы уын дӕтты уӕхицӕн уыцы ӕхсӕнадон змӕлд? Тынг бирӕ тых. Германы, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ адӕмты дохтыртыл зилынц, мӕ сӕхи дзӕбӕх кӕнынц. Мах дохтыртӕм нӕ фӕцӕуӕм. Мӕнӕн йӕ ацыд. Ахӕм хабӕрттӕй дӕхи дзӕбӕх Хос мӕнӕ. О, ӕппындӕр ӕрмӕст куы рисса ӕмӕ цы хорз хабар куы скӕнон, уӕд мӕ низтӕ фӕлидзынц. Мӕ мын рӕстӕг дӕр нӕй. Мӕнӕ мӕ низтыл хъуыды кӕнынмӕ кӕнӕ мӕнӕ рынчын дӕн. Нӕй, рӕстӕг нӕй. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг та иу бӕрӕгбонӕй иннӕ бӕрӕгбонмӕ тагъд атӕхы. Ӕмӕ нӕ фӕхъӕуы репетици скӕнын, ног зарджытӕ сахуыр кӕнын. Мӕн никӕмӕн ис. Тут алчидӕр кусгӕ кӕны. Ӕмӕ куыстыты фӕстӕ та иу куыстытӕ фӕкӕнӕм, фӕцӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Кӕм хигӕ фӕкӕнын, кӕм цӕгъдтытӕ фӕахуыр кӕнын. Изӕрӕй дӕр нын рӕстӕг нӕй. Абон дӕр федтам Светлана фӕндыримӕ ӕрбацыдыстут уый, фӕлӕ уал уый гыццыл фӕстӕдӕр. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ цӕудзӕн райсом ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Нӕ республикӕйы районты минӕвӕрттӕ дӕр архайынц бӕрӕгбоныл. Культурӕйы хӕдзӕрттӕ, скъолатӕ, рӕвдауӕндӕтты бацӕттӕ кодтой концертон программӕтӕ, конкурстӕ, ӕркасттӕ. Уӕлахизы бон зынаргъ у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Дыууӕ республикӕйы хӕстмӕ ацыд 100 000 адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕбатырты фӕдонтӕн фарӕстӕм май у сӕ уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Уый кадӕн бацӕттӕ кодтам сӕрмагонд ӕрфарст. Бакӕсӕм ӕм. Стыр нысаниуӕги фарастӕмӕ алкӕмӕн дӕр, канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ сорды. Мах ӕмӕ ахӕм хӕзар нӕй, ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны уыцы хӕст кӕй хӕзӕртты рӕзты ӕфтасыди. Ӕмӕ мӕнӕн мӕхицӕн дыууӕ дедушкъайы хӕсты уыдысты. Иу мын джысаугӕ дӕр нал кодта, абоны онг дӕр нымад у без вести пропавший. Иннӕ та ссыди нӕ къухӕй, дыууӕ къух дӕр ын нӕ уыди, афтӕмӕй. Мӕ фӕсорди, фӕлӕ уый дӕр ма сорд у нӕ къухлӕг куыд сӕрӕнбойны рӕстӕг. Мӕ мын нысан кӕны хӕуимӕ дзы ирон адӕм дӕнджер хъӕбатырдзинад, хъайтардзинад кӕй равдыстой хӕуи. Мӕнӕ нӕ гыццыл горӕт, нӕ гыццыл Ирыстон, мӕ аст хъайтары уый мӕнӕ нӕй. Фарастӕм та Плиты Иссӕ, уый дӕр нӕ бӕстӕйаг рукъи ацӕугӕ. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей и травой. Мне кажется порою, что солдаты С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Уый у нӕ бинонтӕн рыст фарст, уымӕн ӕмӕ мӕ мады фыд не сыздӕхти хӕстӕй ӕмӕ йын баззадис авд сывӕллоны. Мӕ бирӕ азты нӕ зыдтам ӕмӕ йӕ иу-дӕс азы размӕ базыдтам, поисковики йӕ жетонӕй йӕ ссардтой ӕмӕ Курскийы областы. Ӕфсымӕр уыдис хӕсты, уый летчик уыдис ӕмӕ афтӕмӕй нал ссыдис Касаты Алыксандр Скасаты хӕрӕфырттӕн. Мӕ фыд рынчын лӕг уыди мӕ уый нӕ ацыди. Мад мӕ фыдырдыги ӕхсӕзӕй уыдысты хӕсты, фесӕфтысты. Вставай, страна огромная. Ну, мӕнӕ фыдӕлты зарджытӕ хуыздӕр сты, конечно. Ой, афтӕ сӕ куы зӕгъон, уӕд иууылдӕр вообще дзӕбӕх сты, иууылдӕр. Куы сӕ мед кӕнай, уӕд тынг дзӕбӕх зарджытӕ сты. Рекламӕйы рӕстӕг уыд цыбыр, зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студийы кӕй ис уазджытӕ Алагирӕй, уыдон та сты Бутаты Светланӕ ӕмӕ Айларты Дианӕ. Гыццыл раздӕр дзырдтам, кӕй сбуц кӕнут нӕ хӕсты хъӕбатырты, ветеранты алыхуызӕн зарджытӕй. Рекламӕйы рӕстӕг нӕ къухмӕ райстам фӕндыр, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд хосы зарджытӕй махӕн дӕр иу скъуыддзаг акӕнут. Ӕнӕмӕнг мах та байхъусдзыстӕм. Азардзыстӕм зарӕг Катюша ирон ӕвзагыл. Диссаг. Табуафси. Дыргъ бӕлӕстӕ дидинӕг куы калдтой, доны сӕрмӕ куы ныббадти мигъ. Рацыд быдырмӕ иунӕгӕй Катюшӕ, рацыд донмӕ айнӕджы сӕрмӕ. Рацыд быдырмӕ иунӕгӕй Катюшӕ, рацыд донмӕ айнӕджы сӕрмӕ. Рацыд зарӕг, цӕргӕсыл ныззарыд, цӕстыл уайы уарзоны фӕлгонц. Йӕ фӕстаг ын арф ӕфснайдӕй дары, у ӕргом, ӕрыгон зӕрды монц. Йӕ фӕстаг ын арф ӕфснайдӕй дары, у ӕргом, ӕрыгон зӕрды монц. Бузныг. Тынг рӕсугъд. Цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг, тынг нӕ бахъӕлдзӕг кодтат. Фӕндыр тынг бирӕ уарзыныс, фӕлӕ ахуыр та кодтон фортепианойыл. Музыкальный скъола фӕдӕн, нотӕтӕ зонын, фӕлӕ дзы уӕд ирон фӕндыр нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ рагӕй дӕр тынг уарзтон. Ӕмӕ уже мӕхӕдӕг кусын куы байдыдтон, уӕд ӕхца гыццылгай ӕмбырд кӕнын байдыдтон, зӕгъын, мӕ фӕнд куы нӕ сӕххӕст кӕнон, афтӕмӕй хорз нӕу. Мӕ ацы фӕндыр балхӕдтон, ӕмӕ мӕ къухы дӕр никуы уыдис, ме нӕ зыдтон, нотӕтӕ йыл куыд сӕвӕрӕн ис, уый. Ӕмӕ куы райдыдтон ӕвзарын, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ фортепианойы ахуыр мын кӕй баххуыс ис, уый. Ме уӕд нотӕтӕй дӕр райдыдтон ахуыр кӕнын, цӕгъдтытӕ уже мӕхӕдӕг цӕгъдын байдыдтон. Фӕлӕ Германы хӕстон зарджытӕн дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, нотӕтӕ, фӕлӕ мын рӕстӕг уыйбӕрц нӕй, ӕмӕ сӕ нотӕтӕй цӕгъдон. Фӕлӕ сбадын мӕ сӕ мӕхи хъустӕ куыд фӕхъусынц, афтӕмӕй сӕ. Светлана, дӕ сӕрмагонд куыст та цы у? Ӕнӕуи сахуыр кодтон дохтырыл, дохтыр-терапевт, фӕлӕ цӕмӕдӕр мын нӕ бантысти уыцы куысты бакусын ӕмӕ дӕн дохтыр-бактериолог. Уже 32 ӕртыккаг аз кусын Алагиры санэпидслужбӕйы бактериологӕй. Тынг ӕхсызгон нын у зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕныс, дзӕбӕх кӕныс, уый тыххӕй дын стыр бузныг. Фӕлӕ ма зӕгъ, кӕд ма зарджыты кой кӕнӕм, уӕд ветерантӕ, мыййаг, сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц хӕсты рӕстӕг, тохы быдыры. Куыд ӕххуыс кодта зарӕг уыцы заман? Цавӕр тых сын лӕвӕрдта? Ӕвӕццӕгӕн сын стыр тых лӕвӕрдта, уымӕн ӕмӕ Музыкӕ кӕдфӕндыдӕр зӕрдӕ дзӕбӕх кӕны. Мӕ сын ӕвӕццӕгӕн куыд зын уыди хӕсты быдыры, афтӕ-иу музыкӕйы руаджы тыхтӕ-иу сӕм фӕзынди ног тыхтӕ. Мӕ йӕ ӕз уыдоны ӕмбарын. Мах хӕсты заман не стӕм, фӕлӕ уӕддӕр тӕккӕ ома зынгомау у цӕрын. Мӕнӕ адӕмӕй дӕр ӕй хъусын, ома мӕнӕн ницы зын у. Мӕнӕ мӕнӕ музыкӕ куы уа, уӕд мын ӕнцон у цӕрын. Фӕлӕ махӕн дӕр нӕ бинонтӕн тынг ӕххуыс у. Гыццылдӕр исты зындзинад куы вӕййы, уӕд та исты зарӕгыл бабадӕм, сахуыр ӕй кӕнӕм ӕмӕ та уыцы зындзинад фӕцыдӕр вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ уыдон ӕмбарын, уыдонӕн та махӕн цы зын у, фӕлӕ хӕсты заманы куыд зын уыди, кӕм цӕфтӕ уыдысты, кӕм уазалы, ӕмӕ сын ӕххуыс уыдис. Сӕ цард сын-иу фӕрогдӕр кодта. Уӕдӕ сын цымӕ уарзондӕр зарӕг уыди, исты фӕдзурынц? Мӕнӕ Катюшӕ иууылдӕр фӕуарзынц, немӕ дӕр ӕй фӕзарынц. Ну, фылдӕр ирон зарджытыл бацин кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ куы фенӕм хӕстон зарӕг иронау, уӕд ӕй сахуыр кӕнӕм мах дӕр иронау. Уӕддӕр нӕхи взаг дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм фылдӕр хъусой зарӕджы хуызы дӕр, стӕй нӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг уарзӕм иронау зарын. Диана, дӕуӕн та дӕ уарзондӕр зарӕг кӕцы у? Се ппӕт дӕр мын тынг уарзон сты, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг иронау мӕ сӕ тӕлмац кӕнын кӕй байдыдтой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ Еруцы зарджыты хсӕн ӕнӕном бӕрзӕнд кӕсы хины, ой мын тынг уарзон у. Зӕгъут ма, уӕдӕ чызджытӕ, цы хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр дӕр рохуаты ма баззайой нӕ хъӕбатыртӕ, нӕ ветерантӕ, цӕмӕй дӕнцӕгӕн хӕссӕм иу азӕй иннӕ азмӕ, мӕнӕ афтӕ сӕ лӕгдзинад? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр бинонты хсӕн хъуамӕ уа уыцы куыст. Скъола дӕр ӕнӕмӕнгӕй стыр ахадындзинад хӕссы, фӕлӕ уӕддӕр бинонты хсӕн куы дзурой сӕ фыды фыдтӕ, сӕ фыды фыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕм хуыздӕр бахъардзӕнис. Ермӕнӕ къамтӕ сын куы вдисой. Махмӕ дӕр ма ис зӕронд къамтӕ, ӕмӕ сӕрды сӕ ӕрбадӕм, фӕкӕсӕм сӕм, ӕмӕ сын ӕз дӕр мӕнӕн дӕр сӕ афтӕ ӕвдыстой, ӕз дӕр та сӕ радонӕн февдисын. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй ма рох кӕной, хӕдзары мидӕг хъуамӕ цӕуа стыр куыст. Еудӕ ма зӕгъут, нӕ абоны фӕлтӕр та куыд уӕм кӕсы, ахӕм хъӕбатыр сты? Абон фӕлтӕр дӕр сты тынг хъӕбатыр, уынӕм ӕй мӕнӕ ног хӕсты цас хъӕбатыр лӕппутӕ архайы. Мӕлгӕ дӕр дзы бирӕ кӕны, хъыгагӕн. Тынг хъыг нын вӕййы. Ермах бинонтӕй дзы афтӕ ничи архайы, фӕлӕ уӕддӕр сӕ куы фенын, уӕлдайдӕр ирон мыггӕгтӕ, уӕд мын тынг хъыг вӕййы. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй тагъддӕр ацы хӕст дӕр фӕуа, ӕмӕ афтӕ уӕлахизӕй, ӕнӕмӕтӕй, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй куыд цӕрой иуылдӕр адӕм. Мах хуызӕн хуымӕтӕг адӕм фӕнды сабырдзинады цӕрын, кӕрӕдзийы уарзгӕй цӕрын. Ӕмӕ афтӕ хъӕлдзӕгӕй, цӕмӕй зарӕм, кафӕм. Светланӕ, райсом Уӕлахизы бон. Цӕттӕ стут, ӕмӕ фыццагдӕр кӕдӕм ацӕудзыстут? Уӕлахизы бон нӕ фӕндыди ӕнӕмӕлгӕ полкы рацӕуын нӕ портреттимӕ, фӕлӕ, дам, нӕ уыдзӕнис, ӕмӕ уӕддӕр мах рацӕудзыстӕм, фӕархайӕм, уырыссагау зӕгъдзынӕн, автопробег, ис мӕм нӕм мӕ фыды машинӕ. Цы активон бинонтӕ стут? Ерын йӕ маркӕ нӕ зонын, Жигули, сырх. Ӕмӕ уый мӕнӕ Диана афтӕ саразы, алыхуызон еттел рӕсугъд мадзалтӕ бакӕны. Ӕмӕ уыцы машинӕйы бабадӕм нӕхъӕн бинонтӕй ӕмӕ нын ис ахӕм организатор, кӕцы автопробег скӕны. Ӕмӕ мах дӕр иу фыццаг вӕййӕм нӕ машинӕйы. Ӕмӕ иу дӕр нӕм тынг дзӕбӕх кӕсы. Уый Алагиры мидӕг вӕййы? Алагиры мидӕг у. Ма ма цӕуӕм. Уый фӕстӕ нӕ хуындыстӕм районы библиотекӕйы уыдзӕнис те бӕрӕгбон ӕмӕ мӕ уырдӕм дӕр нӕ фӕхуыдтой нӕ бинонты. Уый фӕстӕ уырдыгӕй пробегӕй уырдӕм бацӕудзыстӕм, мӕ уым фӕзардзыстӕм, фӕкафдзыстӕм. Уӕдмӕ та ма нӕм исчи фӕдзурдзӕни. Ӕмӕ агурджытӕ нӕ вӕййы. Нӕхицӕй не ппӕлӕм, фӕлӕ. Ӕнӕкъӕм бон дӕр сын фыст у, Альбинӕ, бамбӕрста йӕ. Сахаттӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ фӕстӕдӕр та цӕудзыстут ветеранты сбуц кӕнынмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райсом фарӕстӕм майы. Стыр бузныг уын, чызджытӕ. Бузныг. Дынджыр куыст кӕнут, тынг рӕсугъд зӕрдӕты хицау адӕм стут. Махӕн уый у ӕхсызгон, абон нӕм ахӕм уазджытӕ кӕй саккаг кодта. Сымахӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы амондджын цард, рӕсугъд хабӕрттӕ куыд хъусӕм иууылдӕр. Уӕдӕ афтӕмӕй ма нын ис ахӕм мадзал, ахӕм ӕгъдау нӕ эфиры, ӕртӕккӕ хъуамӕ ацы чыргъӕдӕй сисай иу гӕххӕтт, Дианӕ. Ме хъуамӕ бакӕсай, уый уыдзӕн нӕ боны уынаффӕ. Алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг ис, банхъӕлмӕ йӕм кӕс. Ӕнӕмӕнг афтӕ бакӕндзыстӕм, ӕмӕ хуыздӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр фидӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Стыр бузныг сымахӕн Стыр бузныг, бӕрӕгбоны хорзӕх фӕуӕд. Бузныг, кӕй нӕ фӕхаттат, уый тыххӕй стыр бузныг сымахӕн дӕр. Ӕвӕдза, тынг зын рӕстӕг уыд ӕппӕт советон адӕмӕн дӕр. Сӕ цард дыууӕ дихы фӕцис дыууын дыккӕгӕм июны фӕстӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ саст сӕ хъару, ӕууӕндысты уӕлахиз сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Арсен, уӕды рӕстӕгӕй ӕвдисӕнтӕ бирӕ баззад, фӕлӕ дзы ӕртӕтигъон къамберттӕн цыма ӕмбал нӕй, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Бастдзинад райгуырӕн хӕдзаримӕ. Уыдонмӕ уӕлдай тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты салдатты бинонтӕ. Ӕртӕтигъон фыстӕджытӕ баныхасӕн нӕ уыд. Уымӕн ӕмӕ-иу сӕ кастысты хӕстон мыхуырмӕ сӕ хъус чи дардта, уыдон. Афтӕ домдта хӕстон рӕстӕг. Гӕххӕтт парахат кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ та фыстой ӕртӕтигъон ӕмӕ лыстӕг фыстӕй, цӕмӕй дзы фылдӕр хабӕрттӕ бацӕуа, уый тыххӕй. Йе, ахӕм зын рӕстӕджытӕ уыди. Абон хабӕрттӕ базонынӕн спайда кӕнӕм кӕм телефонтӕй, кӕм интернетӕй, кӕм телеуынынадӕй. Цыфӕнды ӕрмӕг дӕр ӕнцонӕй ссарӕм. Афтӕ ӕнцонӕй фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕг дӕр. Бакӕсӕм нӕ рубрикӕмӕ. Зӕгъӕм, бинонтӕ райстой сывӕллон ӕмӕ йын систы, мӕнӕ уырыссагау опекунтӕ цы хонӕм, уыдон. Сывӕллон йӕ ӕвджидӕй суӕгъд вӕййы 18 азы йыл куы рцӕуы, уӕдӕй. Опекӕйӕн йӕ бон у тӕрхонмӕ бадӕттын, цӕмӕй сывӕллон йӕ опекунствойӕ раздӕр суӕгъд уа, уымӕн. Стӕй ма зӕгъӕм, сывӕллоны фӕнды бинонтӕ скӕнын 18 азӕй размӕ, уӕддӕр йӕ ӕвджидӕй суӕгъд уыдзӕн, бинонтӕ куыд скӕна, уыцы бонӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, иу хатт ма уын зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм Стыр Уӕлахизы 80 азы кадӕн. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр нӕ рох никуы уыдзысты нӕ хъӕбатырты сгуыхтдзинӕдтӕ, советон адӕмы фӕразондзинад. Абон ма не хсӕн чи ис, уыцы ветерантӕн бузныг зӕгъӕм, сӕ хуыздӕр азты Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынӕн кӕй снывонд кодтой, уый тыххӕй. Не ппӕтӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕлахизхӕссӕг фӕлтӕрӕн аккаг уӕм. Уадз ӕмӕ цъӕх арвы бын хъуысой ӕрмӕстдӕр цины зарджытӕ, цӕссыгтӕ та уой амондимӕ баст. Нӕ гыццыл Ирыстон дидинӕг куыд кала, уа фидар ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ. Уӕлахиз ут! Оххай, мӕ фырт, цавӕр ахӕм фӕндӕгтыл ныр Миты рагъыл дӕ зӕрдӕ хъӕрзы, Сурын дардмӕ мӕ куывдӕй дӕ зын. Диссагӕн раст стъалы арвӕй ӕнкъардӕй ӕркаст Ӕмӕ сӕгӕлон бӕсты сӕрмӕ Уый кӕсы мӕнмӕ, стӕй дӕумӕ. Хъуамӕ стъалы уӕн, дӕ сӕрмӕ лӕууӕн, Зонон ӕй ӕдзух дӕ уынын ӕргом. Ногӕй та фен, скасти ныл иумӕ хур, У ныфсы хос алкӕд удӕн дӕ хур. Ног куы скарз уа хӕст, уӕд мӕ судзгӕ уарзт Тугкалгӕ атындзӕн размӕ ӕваст. Махӕн хӕст фӕуыдзӕни уӕд ӕрмӕст, Дарддӕр зилдзӕн рохӕй тары мӕ маст. Охай, хъӕбул, хъавын ссарынмӕ ӕз дӕ хур, Ӕрдӕгмард уӕнтӕ хауд уӕнгсаст, Адзӕгъӕли мӕ уд ӕваст. Уый уӕгъды нӕу, былты змӕлдӕй агурын дӕу, Хӕст фӕуыдзӕни уалдзыгон бон, Ды зындзынӕ мӕ риумӕ мӕ бон. Хъуамӕ стъалы уӕн, дӕ сӕрмӕ лӕууӕн, Зонон ӕй ӕдзух дӕ уынын ӕргом. Ногӕй та фен, скасти ныл иумӕ хур, У ныфсы хос алкӕд удӕн дӕ хур. Ног куы скарз уа хӕст, уӕд мӕ судзгӕ уарзт Тугкалгӕ атындзӕн размӕ ӕваст. Махӕн хӕст фӕуыдзӕни уӕд ӕрмӕст, Дарддӕр зилдзӕн рохӕй тары мӕ маст. стъалы уӕн, дӕ сӕрмӕ лӕууӕн, Зонон ӕй ӕдзух дӕ уынын ӕргом. Ногӕй та фен, скасти ныл иумӕ хур, У ныфсы хос алкӕд уыдӕн дӕ хур. Ног куы скарз уа хӕст, уӕд мӕ судзгӕ уарзт Тугкалгӕ атындзӕн размӕ ӕваст. Махӕн хӕст фӕуыдзӕни уӕд ӕрмӕст, Дарддӕр зилдзӕн рохӕй тары мӕ маст. Оххай, мӕ фырт, цавӕр ахӕм фӕндӕгтыл ныр? Миты рагъыл дӕ зӕрдӕ хъӕрзы, Сурын дардмӕ мӕ куывдӕй дӕ зын.